Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, хьоме хьовсархой. Дуккха а наха хоьтту хӀара хаттар. Цхьанне бусулба стагана мегаш дуй те ша вина де даздан? Шен бусулба вежарий а, доттагӀий а гулбина, царна мерза даарш а кечдина, вина де даздан мегар дуй те, хӀора шарахь юх-юха и даздеш? АллахӀан динехь а, цуьнан шарӀехь а мегаш дуй цунна и? Я хьарам а дина, динехь бух боцуш керла юкъадаьккхина хӀума ду хӀара, я керста нахах тарвалар ду хӀара? ХӀара дуккха а наха хоьттуш хаттар ду. Амма ас хӀокху хаттарна жоп далале, цхьа хаттар хӀоттор ду. Пайхамар, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, ша вина де даздиний? Цуьнан жоп: ца дина. Халифашах цхьаммо а даздиний иза? Цуьнан жоп: ца дина. Пайхамаран, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, асхьабашах цхьаммо а даздиний иза? Цуьнан жоп: ца дина. Лерамийн имамашах аш-ШафиӀи, Малик, Абу Хьанифа, Ахьмад, и санна болчу имамашах, АллахӀ къинхетам бойла царах, даздиний шаьш бина де? Цуьнан жоп: ца дина. ШолгӀа хаттар. Шаьш вина де даздарна, билгалдарна ойла ян бусулба наха маца долийна, я и дан маца буьйлабелла уьш? Жоп: керста наха бусулба нехан пачхьалкхаш дӀалеца йолийначул тӀаьхьа, бусулба нахана цхьаболу керста нах гина, шаьш бина денош даздеш билгалдохуш. ТӀаккха бусулба нахах цхьаболу хьоладай буьйлабелла хӀокхарах тера лела. ТӀаккха цара хӀара вина де даздар олуш долу хӀума дан долийна. Цундела оцунна тӀе а доьгӀна, хьалхара сацам, асхьабаш и дина хилар сецна дац. ШолгӀа сацам, иза вайга деана керста нахера. КхоалгӀа. ХӀара вина де даздар АллахӀан муьтӀахь хилар дуй, хьо АллахӀан герга вуьгур волуш? Цуьнан жоп: дац. ДоьалгӀа. Вина де даздар керстанийн а, мушрикийн а Ӏадаташах хилча, бусулба стагана мегаш дуй те керста нахех а, мушрикашха а тарвала? Вайн девзачу пайхамаран, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, хьадис ма ду, Абу Дауд дийцина долу. Пайхамар, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, оцу хьадисехь боху: цхьана нахах тарвелларг, иза царех ву. Цхьана нахах, къомах тарвелларг, иза царех ву. Цундела вайна мегар дац Европах а, бусулба боцучех а тардала, хӀара Ӏадаташ а, традицеш а лелорехь. Цхьаъ олуш валахь, и дан хӀунда ца мега? ХӀара церан динан а, я лолдаран Ӏадаташах ма дац. ХӀара дуьненан белхашах ма ду вай дан мегар долуш. Цуьнан жоп: схьавола. Цхьаьний цуьнан бухе, далиле хьожур ву вай шиъ, вайн дукха везаш хьоме волчу Мухьаммадан, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, суннатах долу. Абу Дауд дийцина, пайхамар, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, хӀижрат дина Мадинате веанчу хенахь, ши де карийра цунна цигахь, оцу шина дийнахь уьш ловзуш, самукъадоккхуш. ХӀара дуьненан болх бу. Асхьабаш цара дийриг шаьш дале хьалха, пайхамаре, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, хаьттина, уьш санна ловза мегий тхо, цара санна самукъадоккхуш хила мегий тхо оцу шина дийнахь? ТӀаккха пайхамар, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, аьлла: АллахӀа оцу шина дийнал диканиг делла шуна, марха дастаран Ӏийда а, гӀурбан Ӏийда а. Цу тӀе а доьгӀна, пайхамар, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, билгалдина царна: вай ерриге Ӏамалш а, Ӏадаташ а, традицеш а АллахӀан Ӏибадат дар хилар, цаьргахула АллахӀан вай муьтӀахь хуьлуш. Асхьабаш данне дийр ма дац цара динарг. Цара кхачам бина марха дастаран а, гӀурбанан а шина Ӏийдах. Кхузахь вайна билгалдолу вина де билгалдаккхар, и даздар бидӀат хилар а, керста нахах тарвалар хилар а. Бусулба стаг кхечух тарвала йиш йолуш вац. Муххале а бусулба стаг шегара Ӏаткъам хуьлуш а, бӀаьрг бузуш хила везаш ву. Кхечун Ӏаткъаман кӀелвоьдуш хила везаш вац. Бусулба къаьстина адам ду. Иштта хила хьо, марша Ӏойла шу. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Цхьана нахах тарвелларг иза царех ву.